künge ölecek. Ana, İsmetniñ balaları babasınıñ cenazesine kelmediler. Şaşılacaq şey. Men deyim ne, yarın men ölsem, menim ölüm de öyle saipsiz qalıp ketecek bar. Teatrge kelgen soñ, azca tüşünmek de kerek, men ne kördim, bu mevzu menim yüregime tiydimi, tiymedimi dep, onı da tüşünmek kerek. Bizim vazifemiz bugünki spektaklde yaş nesilge bu spektaklden ana-babamız olarnıñ sağ-selâmet olğanında qadrına yetmege ögretmek. Çünki ana-babamız bu bizim baylığımız, qanatımız. Spektaklden çıqqan adamlar ana-babasına telefon açıp, al-hatırını sorap, Addiy telefon çañqaqa olsa bile, biz öz maqsadımızğa yettik desek olacaq. Ana-babalarğa muqayt oluñız, qadrini biliñiz, sevip-sayıp, unutmañız. Çünki ana-babalar tek bizge kerek degil, biz de olarğa pek kerekmiz. Bugün kelinimnen, oğlumnen, qızımnen keldim. Spektakl baqqanda olarnıñ betlerine baqtım, çoq şeylerni añladım. Demek, mencesine, er kes çoq şeyni añlap, tüşünip, bir derecege kelgendir.